Mae'n ymwneud arbennig cael agor y gyfres hon rhwng y darlithiau Edward Llwyd, dan nawdd y Coleg Cenedlaethol Cymraeg a Chymdeithas Ddysgedig Cymru. Ond e felly bod i'n de gofyn, nid yn syml, pwy oedd yr Edward Llwyd hwn, ond beth sy'n elw hwn a fi byw y marw cyn bod sôn am addysg gyfrwng Gymraeg, beth sy'n elw hwn ar Coleg Cenedlaethol. O ran hynny, beth sy'n elw'r Edward Llwyd hwn o'r ail ganrif ar 15 a phrifysgolion yr unfed ganrif ar 20. Hwn optiodd allan o'r prifysgol ar ôl blwyddyn neu ddwy ac ar dangodd ei bradd. Hwn, y math o fyfyrwyr sy'n boen heddiw i awdurdodau prifysgol fel i cynghorau gyllido. So fe awn i chwilio am yr Edward Llwyd hwn heno i weld pa atebion sydd i'r cwestiynau yma fe awn ar drywydd Edward Llwyd i geisio gweld a yw'n destun priodol i ddarlith sefydliad addysg uwch cyfrwng Cymraeg ac i weld a, os gallwn ni, allwn ni ganfod pa fath o berson ydw e. Mae prif angau i fywyd a yrfa yn ddigon eglur. O mwy difyr o lawer, dwi'n credu, ydy i difalu ynghylch y cymhellion yr yrfa yn honno a dylanwadau fi ar hwn, pa fath o berson ydi oedd hwn, pa fath o ddylanwadau fi arno fe. Oherwydd roedd mi gredu i yn bersonoliaeth ddigon cymhleth. Neu roi mewn geiriau eraill, mae'n rhaid ni dwrio peth i gael hyd i'r person gig a gwaed sydd y tu ôl i'r ymchwilydd academaidd. Felly beth am y fygwraeth ar yrfa i ddechrau? Wel, mae fan yngreithlon Edward Lloyd, Llanfordau Chris Oswellt a Bridget Price, Glanfred, merch un o feibion teulu Gilgerddan, nid nepell oedd hi yma. A mae fan yngreithlon hwnnw oedd Edward Llwyd. Mae felly i ddau deulu bonheddig o hir dras. Hanafiaid y llwydiaid, meddir, neu meddai'r hanes deuluol o'r hynny, wedi ffoi o is aled i'r gororau ac ymsefydlu ar ddwy ystad ger Cros Oswellt, sef Llwyn y Maen a Llanfordau. Fe noddai teulu Llanfordau feir a thelenorion ac o genhedlaeth i genhedlaeth fe fyddent yn dal swyddi arweinwyr cymdeithasol am frenuniaethwyr pybyr recwsantiaid hyd yn oed y felly. Doedd nhw ddim ymlaeth ar ein uchaf o uchelwyr, ond fe gawson nhw le yn chwedloniaeth boblogaidd y cilch. Fe fi rhaid i Taid Llwyd, gyda llawrysyd, mae'n hollol briodol cyfeirio at y fel Llwyd heb unrhyw awgrwm o fod yn awddoglyd, ac yn sicr fynnwn ni ddim i alw yn ill biograffyddol cyfoes yn Ned. Ond beth bynnag am hynny, yr oedd Taid Llwyd yn gwnstabl Castell Cros Oswellt yn yr Yfyl Catre, ac ond y dim iddo gael ei ddal gael ei lynion wrth iddo oedi yn rhy hir yn y difyrwch wrth y bwrdd cinio. Fe ddirwyd ef yn drwm yn sgil y rhyfel a dyna ddechrau'r newid byd yn hanes Llanfordau. A to feir i'r helwyr a fe sy'n cadw achau ac yn moli'r teulu, Rhys a Sion Cain yn ei blith. A to yn o feir i'r helwyr yn darfod. Fe ddeth diwedd ar gadw telenorion ac yr ysynnau ar eich helwr anhymig hwn, wel colli'r gweddau hyn ar yr hen ddiwylliant Cymraeg, fel ar ei ymlyniad eglwysig. Arwyddion o hyn oedd fel yr oedd y byd economaidd yn newid, a'i stad yn mynd ar y goli weired, heb fod iddo am gynnal fel y dymunau. Fe'n ciliodd i feithrin i ardd ffasiynol, a chael yno gysur a diddanwch, fe'n bynnag gwg i gymdogion, a cherydd i fam am ei vanity, chwedl ynte. Yn ŵr ifanc 70 mlynedd oed, fi eti fe ddodd tad Llwyd, y stad fregus, nad oedd gobeith iddi gynnal teulu uchelwrol neu fel arall. Gŵr gwahanol i'w dad oedd yr Edward Lloyd hwn. Mi gafodd ynte i ran y chwedloniaeth Cros Oswellt. Yn ŵr ag ai gysur yn y Coach and Dogs, ac a'i yno a dychwelyd mewn debyg mewn trol fechan a chi rhwng y llorpiau. Merchetwr meddw, meth dalwr yn llibus i dafod a thymestlog i dymer a gollodd barch i gymdogion. Dyna ddarlun y cyflwyno i gymdogion ohono fe.
a mae'n debyg fod yn elfen o wirionedd yn dyn nhw. Ond nid yna darlun cyflawn o bell ffordd. Mi etifeddodd yr Edward Lloyd hwn ddyledion y methiannau tu a stad Llanfyrda. Bu rhaid iddym roi i chwilio am fodd i fyw. Gŵr ifanc nodweddiadol o'r oes oedd ar lawer cyfri, ond entrepreneur yn effro i apel gwyddoniaeth newydd y dydd a'i phosibiliadau masnachol, yn gymegydd arbrofol yn effro i apel y gwyddoniaeth newydd. Cymegydd y gadwodd nodiadau o rai o'i arbrofion, ac addenodd o leiau un gwyddonydd cydnabyddedig i drwy'r amser gydag ef a'n Llanfyrda yn gwneud yr arbrofion hyn. A roedd yn horticulturalist, masnachol, gwybodus a chanddo arddwr proffesiynol adnabyddus. Y gŵr uchel iawn i barch am nyth gwybodus i'n Llundain yr Rhydychen, a garddwr yna'n gweithio iddo fe. Mi fwriadau i'r Edward Lloyd hwn, sefydlu busnes bysgota ar lan neu yn aber a fondyfu. A mi luniodd prospectws manwl a deallus yn gosod allan y posibiliadau i gyd. I bartneriau busnes, oedd aelodau o deulu prisiaid Gogerddan, y stad honno ar lan o Fandyfi wrth gwrs. Ac yno mae'n debyg, a daeth i gyswllt â Bridget Price, yn ddymweiniol neu'n fwriadol. Beth bynnag am hynny fe fe'i carwriaeth frwd, ganwyd llwyd tua 1-6-6 dim, a we little boy, mae'n edu, fel yr ysgrifennodd y fam at y tad. A dyna'r cyfeiriadau cyntaf ar wrthrych ein hymchwil i heno. Fe ddiwedi'r mai yn swydd ymwythig a ganwyd y baban, gan fod Bridget wedi ei diarddel gan ei thad. Fe adferwyd y berthynas yn nes ymlaen. Ond beth bynnag, fe fagwyd y bachgen gan ei dad yn Llanfyrda. Ond fe gadwodd Bridget ac Edward mewn cyswllt â'i gilydd yn rhannol oherwydd y busnes bysgota. Ac fe dreuliodd y bachgen, yn yr llanc erbyn hynny, gyfnodau englan fred a dod i adnabod yr adrol hon yn dda. Ond allwn ni ddim anwybyddu'r fagwriaeth hon a ninnau ar drywydd Edward Lloyd. Roedd Edward Lloyd y tad, oedd i cartre Cryn Dipyn yn ceisio hyfforddiant i fod yn gyfreithiwr ac yn dilyn i ddiddordebau gaflwyrieithol. A phan fyddai gartre, dyledion, gwerthuroedd, codi morgeisi a benthygiadau, a rhain fyddai testynau'r sgwrs. Hynny a sôn am briodi, am fenywod posibl, am gwyrlo. Pan ysgrifennau Bridget, ni cheisiau gyddo etgasedd at fa Bridget Price, your son, fel y cyfeiriau fynych at Ned. A thyfed beth fyddai'r sgwrs yng Nghymred a Gogerddan. Rhyw deimlad sy'n geni fod y fam a'r tad i'ch dau wedi defnyddio'r llanc yn belen i'w chicio i'r naill gael lladd ar y llall. Fe fydda'r cic, fe fydda'r post i'r parer cael clywed o'r bethau. Ond y gwir yw i Llwyd ennill lawer mwy yn Llanfyrda fregus nag a gawsau bethau wedi i fagu yng Nghymgerddan Ffyniannus. A rhaid mae yn Llanfyrda a deffroed ynddo gyntaf ymwybyddiaeth o'r wyddoniaeth a'r brofol newydd oedd yn ennill tir yn Lloegr. Ac mae'n ddifur meddwl ac allaser mae'n afyn wir bod wedi ymweld yr Rhydychen a gar newydd y brifysgol yno yng Nghymru i dad. Yn y fwy na dim, yn Llanfyrda, a cafodd ei hyfforddiant botanegol cyntaf gan arddwr i dad, Edward Morgan, sonies am gynne. Edward Morgan yn ddisgybl i Robert Morrison, ceidwad gerddi'r brifysgol ac athro botaneg Rhydychen. Roedd Morgan yn un o'r garddwyr proffesiynol uchaf i barch yng Ngerddi a'r Brofol Llundain yn ei ddydd. Ef fi'n annog Llwyd i grwydro'r meysydd a'r bryniau yng nghyffiniau grososwalt a'r gororau, a thyfod â'n ei hyfforddiant yn giwn at i'r eithwr. Tybed, a'i dihangfa oedd ymwneud â chreu'r Llwyd ar byd naturiol ac ar y brofion. Mae un o fygwraeth gymhleth ac anodd hon a gwelwn y trywydd yn ymagor. Ac am hwn, lle mae'r bîm yna, am hwn byddai'n sôn heno, wrth gwrs. Dyna chi yr unig botread o Edward Lloyd.
Mae'n debyg mai yn ysgol Rhamadau Crasoswallt y derbyniodd i addysg gynchynol. Fe fi farw'r tad y flwyddyn yn 1681 ac ar union y flwyddyn ganlynol mi aeth Llwyd neu fe gyrwyd yno gan esgitorion ewyllus i dad i Goleg Iesu Rhydychen. I astudio'r gyfraith, maes allai gynnig gyrfa a bywoliaeth iddo fe. A mi ddaliodd ati yn Rhydychen am ychydig. Ond yn fuan iawn, gwelir i fynd cefnu ar ddarlithfeydd Coleg Iesu ac yn troelio mwy a mwy o amser yn amgueddfa arloesol a newydd a brifysgol, sef amgueddfa Ashmo, oedd wedi agor yn 1683. Ceidwad, ydych chi amgueddfa osiol heddiw, a ceidwad oedd Robert Plot, a ddalu swydd wyddonol fleingar yn ogystal â bod yn geidwad, sef yn athro cemeg y brifysgol. Fe fynychau Llwyd israddedig, gyrsiau cemeg gyda rai wyddonwyr blaenllaw o'r brifysgol, ac mi ddechreuodd gyflwyno adroddiadau ar ei arbrofion ei hun i gyfarfodydd yr Oxford Philosophical Society, cymdeithas wyddonol newydd y brifysgol a chwaer gymdeithas i'r gymdeithas frenhinol yn Llundain. A darblygiadau hyn mae'n siŵr gyda chefnogaeth Plot. Yn 1687, fe gelwyr efo'n Register of Chemical Courses. Siw mae'r teitl oedd hwnna yn fwy nag swydd, ond mae yn dystiolaeth bellach i awydd Plot i ddal gafel yn y myfyriwr ifanc hwn a'i feithrinau. Cyn hir, fe gafodd Llwyd swydd yn yr amgueddfa, yn trefnu rhai o'r casgliadau gwyddonol, daeth yn is-geidwad, ac yn 1691 fe lynodd Plot yn geidwad yr amgueddfa. Ac mewn gwirionedd, dyna ddiwedd cyfnod prentisiaeth. A'i holl ddiddordebau deallusol wedi ymffurfio, a'i syniadau am fethodoleg a natur ymchwil yn glir yn ei feddwl. Beth ati i gatalogio'r casgliadau o gregin a ffosilau yn yr amgueddfa, gan ychwanegu at yr amrywiaeth. Fe luniodd gatalog o lawysgrifio'r amgueddfa. Ac yna'n 1693, cafodd wahoddiad i ymuno a thîm dan arweiniad ysgolhaig arall, sef Edmund Gibson, a oedd yn paratoi argraffiad newydd o Britannia William Camden. Britannia William Camden oedd prif arolwg henebion a hynereithau Lloegr a Chymru, wedi gyhoeddi gynta yn 1586, ac er bod llawer argraffiad diweddarach, yr oedd galw am olygiad diwygiedig ohono. A dyna oedd bwriad Edmund Gibson. Wedi peth patrister, fe gytunodd Llwyd i ysgrifennu'r cyfnodion newydd ar Siroedd Cymru, hynny'w ychwanegu at y cyfnodion hytrach ar Siroedd Cymru. Fe deithiodd drwy rannau helaeth o'r wlad a gohebu â llawer o wir lleol gan gofnodi a darlunio'n fanwl gywir henebion, hynefieithau, gomrechu, meinihirion, ceirau ar ysgrifau a thraddodiadau lleol. Nes bod ei gyfraniad ei ef a Siroedd Cymru yn cael ei cyfri ymlith y gorau yn y llyfr pan gyhoeddwyd ef yn 1695 ac yn garreg milltir. Pwysig yn hanes topograffig hanesyddol Prydain. Roedd paratoi i gyfraniadau i Britannia yn ysbrydoliaeth iddo a dangosodd iddo bosibiliadau gweithio yn y maes hwn ar gynfas eangach. Mae'r betemodd allu yn frwd i'r awgrym a ddaeth ato o sawl gyfeiriad a dylai linio A Natural History of Wales, sef ymdriniaeth ddisgrifiadol a chynhwysfawr a phob agwedd ar fywyd naturiol Cymru a'i phobl. Tebyg i'r hyn oedd yn dod yn fwy fwy cyffredin mewn berthynas a siroedd a'n Lloegr. Gyda'i egni arferol, fe ddati yn 1695 i linio prospectus. Design yw i air ef am y peth, le gwelwch chi Design of British Dictionary Historical and Geographical and an essay to be entitled Archaeologia Britannica. Mae'r teitl Archaeologia Britannica yn enw yn arwydd o fel oedd y prosiect wedi datblygu
I fod yn arolwg o wledydd Celtaidd, Prydain. Cymru fydde'r prif destun, a lluniodd Llwyd yn 1896, holiadur manwl, gor manwl yn wir, yw anfonu bob plwyd yng Nghymru, y parochial cwiris yma. Ar atebion i'r parochial cwiris hyn, fydda'r data sylfaenol. Ond ym mhob cylch o waith, fe fynnau Llwyd weld drosto ei hun, fel y gwnaethau yn achos Britannia. Ac ym mis Mai 1697, mi adawodd Rhydychen ar amgueddfa, fe oedd y ceidwad, cofiwch, fe adawodd Rhydychen ar amgueddfa gyda thri chynwrthwydd, David Parry, William Jones, Robert Wynne. Cymru ifanc a lliog a oedd yn fyfyrwyr yn y brifysgol. Mi adawson nhw Rhydychen i fynd ar daith ymchwil drefnus, nid yn unig trwy Gymru, ond trwy rannau o Iwerddon, ar Alban a Cherniw. Dyna rhyw raslin o'r map, os gallwch chi ddilyn y tywydd fan yna. Welwch yn mae Cymru ydy'r prif faes, ond mod e wedi tarwcus ac Iwerddon ar Alban ac yna trwy Iwerddon a chroesi i Gerniw. Siom oedd yn ymweliad y Llydaw. Gwelwch chi fyna. Siom oedd yn ymweliad y Llydaw, lle arestrwyd Llwyd ei gydymaith yn ysbiwyr cyn i bod wedi cael cyfle i ddechrau ar ei gwaith. Fe ddychwelodd Llwyd ag un cydymaith Rhydychen am mis Mawrth 1701. Roedd y ddau arall eisoes wedi ddychwelyd. Pidiwch â holi sut y cafodd y pennaeth hwn gyniatad i adael yr ymgeddfa yn nifer o flynyddoedd. Eib ddychwelyd gymedeg unwaith gyfiwch, a cheisio'n gwneud trwy gyfrwng llythyrau a dirprwy dibrofiad ac adasiant cymorthwygar onest. Yn unw wedi ddychwelyd, anfonwyd dau o'r cyd cynorthwywyr i weithio'r Llyfrgelloedd Llundain. A threuliodd Llwyd y chwe blynedd nesaf yn gosod trefn ar bocseidi o samplau ag asglwyd ac ar lwyth o ddefnyddiau eraill, yn llawysgrifau, addysgrifiadau, llyfrau, llyfrannodiadau, adroddiadau, gerfau, rhestrau enwelluoedd, heb yn cofio'r atebion i'r parochial cwiris a oedd yn ei ddisgwyl yn yr amgueddfa. Fe ysgrifennau derbynnu ei lythyrau trafod yn ddibaid ac roedd yn ceisio gwneuddi'r amgueddfa hefyd. Roedd y prosiect yn dal yn fyw a'r bwriad oedd i gyfylhau mewn rhyw beder neu ragor o gyfrolau, sef geriadu'r hanesyddol, o enwelluoedd a phersonol a'r sail chasgled oedd y gwneud hanes, disgrifiadau o hynafiaethau a chopiau o'r ysgrifau Cymreig, cynnar a rhai Rufeinig. Casgled y thrafodaeth o draddodiadau ac arferion gwerin a chyfrol ar fyd natur y gwledydd Celtaidd. Ond fe welodd Llwyd, mae'r allwedd angenreidiol i iawn ddallen a deall y dogion a hanes a llenyddiaeth gynnar a'r arysgrifau fydde llyfr yn trafod ieithoedd Prydain a'i cydgyswllt â'i gilydd ynghyd y geiriaduron a gramadegau i'r ieithoedd yna. Hwnnw felly gyhoeddwyd gyntaf yn 1717 dan y teitl glosogwyr, dyma enghraifft o gyda llaw a math o ddeunydd gasglodd e ar ei deithiau a math o ar ysgrifau ac felly mae'n oedd yn casglu. Ond dyna'r gyfrol gyntaf gyfres ar Cynodau Britannica, sef glosogryffi, cyfrol gyntaf y gyfres. Roedd y gyfrol nesaf, y gyrediad hanesyddol o enwau y dogfennau yn cael ei pharatoi y dywasg pan fi farw Llwyd yn 1719, tua 90 mlynedd oed cyn cyrraedd i hanner cant. Y teithio diflino trwy ei afau anarferol o oer y garw diwedd yr ail ganrif bymtheg, llithder digysur i labordi yn seler amgueddfa nad oedd yn helpu'r fogfa a'i trafoi o bryd i'w gilydd, a blynyddoedd o orweithio. Mae siŵr gen i mai dyna rai o'r ffactorau arweiniodd at ei farw yn y labordi hwnnw, gefn nos ac ar ei ben ei hun dros fercher bore iau yn 1920 o Fehefin 1719. Fe claddwyd yn eglwys Sant Mihangel yn Rhydychen ar y dydd Gwener ar 1920 o Fehefin, heb garreg bedd na dim arwydd coffa arall. Dyna ti fewn yr eglwys. Dim carreg coffa hyd nes i Gymdeithas Edward Llwyd gywiro diffyg hwnnw yn 2006. A dyna fe tu ôl i'r
y ddyddfan a dyna'r unig fain coffa sydd iddo yn yn hoes ni'r lli 2006. Diolch i Gymraeth y Sefydl Llwyd am hynny. O dyna fras olwg o fanna gyrfa Edward Llwyd. Mae'n bryd ychwelyd at y cwestiwn a godes a ddechrau sgwrs yma. Be sydd yn ymwneud Edward Llwyd a bywyd Prifysgol a Choleg Cymraeg Cenedlaethol yn yr unfed ganrif ar hugain? Ofer fyddai neb heddiw ennill arbenigedd Llwyd yn yr holl feisydd i weithgarwch, cemeg, paleontoleg, botaneg, daeareg, zooleg, hanefieitheg, ieithyddiaeth, paleograffeg, hanes, astudiaethau gwerin, a rhoi yn enwau ni ar y meisydd yma. Mae ennill y fath feistrolydd yn amhosibl heddiw, a fod y rhain i gyd bellach wedi datblygu'n feisydd eang mwy fwy arbenigol, lle mae swm y wybodaeth sydd ar gael i'w drafod yn anrheithol letach. Mae gwybodaeth y nawr yn llawer fwy darniog ymlengis i mi, wrth i bob un ganolbwyntio ar ei faes neu agwedd ar ei faes, a'i gael yn ddigon i gynnal ei ddiddordeb deallusol. Mae tuedd i syniad amdanyn nhw yn feisydd annibynnol ar ei gilydd, a dim hawl bron i groesi ffiniau. Ond a derbyn fod swm y wybodaeth gymryd yn fwy heddiw, ar y fforddiad yn fwy penodol. Mwy ar oedd y cael yw fod ar agwedd meddwl yn wahanol. I Llwyd a'i gyfoeswyr, ar oedd unoliaeth yn ei hysuddiaethau, fel bod y cysyniad o arbenigwr yn ddeall iddyn nhw. Ar oedd diwylliant disg yn wisg ddiwniad, ac yr oedd yn ddiwylliant yn yr ystyr i fod yn ymwneud â bywyd cyfan, beth y gollwyd gennym ni yn sicr erbyn yr ugeinfed ganrif. I'r gwir ar gwagedd hyn, nid oedd yr rhaniad rhwng y diniaethau gwyddorau yn un ar y cael. A'r rhaniad iddyn nhw, a'r rhaniad ystyrlon iddyn nhw, oedd rhwng y chwilfrydig a'r boglon, a'r rhai ymholgar a'r rhai diweld. Arweiniau bod yn chwilfrydig yn cael holl rachwant bywyd at ymchwilio a holi i geisio esbonio ffenomena. Esbonio yma ffenomena cyfarwydd a dieithr oedd yn rhan o wead bywyd unedig. Yr oedd y sawl oedd yn ddeallus effro yn ymddiddori ym mhob dim naturiol ac yn ceisio glirhad ar ffenomena a ddigwyddau eraill, boed yn real neu'n dybiedig, ond ceisio glirhad arnyn nhw fel prosesau naturiol i ddigellid, a hynny am ei bod yn synhwyro bod perthynas rhwng bethau ei gilydd nad oedd yn cyniatau iddyn dynnu llinellu derfyn rhyngthyn nhw, neu rhwng yna'i llagwedd a llall, yn yn iaith ni, rhwng yna'i faes a llall. Felly, peidiwn ni a chael yn llygad dynnu'n ormodol gan ymrywiaeth meisydd astudio Llwyd. Dyna'r hyn o dweddau weithgarwch llawer o wir dysgedig y chyfnod. Na chi John Ray, tad botaneg yn Lloegr, ond lluniwr geiriadur tair eithog. Na chi John Woodward, a ddaeth yn athro daearau Caer Grant, a hefyd yn awdurdod ar enebion Rhyfeinig. Yng Nghymru, llawer o wir a ddangosau'r un ymwneud deallus ac ymrywiaeth y bynciau a gwnau Llwyd, a gyflogurodd yn wir yn ei gwmni ef. Gŵr Megis John Lloyd Rhythun, Erasmus Lewis Llanbeir Pont Steffan, ac ambell un yn wnaeth gyfraniadau gwerthfawr ei hun, Megis Henry Rowland yn Nismon, Humphrey Fawkes, Llanefydd. Arbenigrwydd Llwyd yn y diwylliant hwn yw iddo wneud cyfraniadau arloesol mewn cynnifer o feisydd a chyfrannu at ddatblygiad y gwybodaeth hyn. Ein tuedd naturiol ni, tuedd anorfod felly, yw chwilio am Llwyd a'i gyfoeswyr dan labelu hwylus dysgymlaethau arbenigol yn hoes ni, a chweisio Llwyd yr ieithydd, botanegydd, y daearegydd ac ati. Fe geisiwn gosod ei fywyd a'i yrfa mewn patrwm trefnus, a llunio cyfnodau yn ôl datblygiad i ddiddordebau, i fod yn gymegydd, a dros y ffotaneg, ac yn arbaleontoleg a daeareg, arweiniodd y tynnafieithau a hanes a ieithoedd. Alyniaeth fel yna. Mae pob hawl ychwrs i linio biograffiad pynciol fel yna. Ac yn anhoes ni, byddai yn ein hollol derbynio gan lawer o ddarllenwyr. Fwy na hynny, rhaid cyfadde fod na elfen o wir mewn trefnir yna. A dig i farw, yr oedd Llwyd yn ymddiddori fwy fwy a methodoleg ymchwiliaethyddol a natur tystiolaeth hanesyddol. Arwydd o hynny,
I fod cyfrol cyfres archeologiau ar fyd natur I fod yr olaf, nid yn fan cychwyn, fel y bwriadwyd ef ar ddechrau. Y gyfrol gyntaf, fel y gwelson ni, oedd yr un ar iaith. Ond cofiwn ni ar hynny, mae cyhoeddi'r ola llwyd tad yn fyw, cyhoeddi'r ola llwyd pan oedd wrthi'n paratoi ail gyfrol hanesyddol yr archeologiau, oedd adolygiad hir a manwl iawn o lyfr ar ddaiarau mynyddoedd yr ysystyr. Nodwedd amlwg o fywyd i'r lluso llwyd oedd ei egni, ac mae peth cynnyddol oedd hynny. Hynny yw, ni allyngodd ddiddordeb ymarferol ac efrydiol mewn unrhyw faes wrth iddo symud i faes arall. Dych yn bod rheidrwydd arno ni i drafod llwyd fesul testun, fesul pwnc. Ond yn sicr, ac mae'n sicr, mae angen tîm I olygu cynnwys amlweddog I ohebydd ac I lunio ornodiadau cymwys hyd yn oed wrth allan llythyrau unigol. Ond nid fesul pwnc y deion o hyd I llwyd y virtuoso, ac nid fesul pwnc y ceisiwn ni I adnabod e. Fe ddwedwyd wrthai ar un achlysur, mae camgymeriad wrth galw llwyd yn wyddonydd, fod y term yn anaddas ac mae sylwedydd a chasglwyr ydoedd a fwy o naturiaethwr nag o fotanegydd. A byd efo am hynny, yr un ymwelef I yn llwyd yw ymagwedd neu fethod gwyddonol, cymharol newydd yn ei ddi-ddef yn cyfarwydd I ni, ymagwedd neu fethod gwyddonol yn cael ei arfer ym mhob pwnc a gweithiau arno. Dwi ddim yn cofio iddo enwi Francis Bacon o gwbl, ond mewn gwirionedd, un o'i ddisgyblion tystiolaeth hands-on a meddwl agored yn y maes neu mewn labordy. A brofi cyson, trefnus, dosbarthu trwy adnabod nodweddion arwydd y cael a gosod enwau ar wrthrychau. Ynysu sylweddau er mwyn llunio dadansoddiad. Bod yn amharod I dynnu casgliadau neu gynnig esboniad a tu hwnt i'r hyn a gynnyddau'r dystiolaeth. Yn y meisydd alwn ni yn rhaiwydd gwyddonol a dawr nodweddau hyn i'r amlwg gyntaf yn hanes llwyd. Cemeg, creginneg, paleontoleg, ac yna mewn i'r thyddiaeth. A dyna'r cyfiawnhad dros hawliau llwyd yn un o arloeswyr gwyddo'r fodern ieitheg ac etymoleg. Ond wrth fynd ar drywy llwyd a chwilio amdano, chwiliwn mae'n wir am ydy'n dysgedu gwybodus mewn sawl maith. Mae'n fwy cyffroes ceisio dod o hyd i'r fethodoleg feirniadol a'r meddwl a'r bersonoliaeth sydd yn ei harfer nhw. Yr elfen bwysicaf, mi gyda I, yn adblygiad gyrfa llwyd, oedd mae dyn amgueddfa oedd. Fel y swnies yn barod, I orchwiliwm cyntaf yn amgueddfa asmol, o'r llunio catalogau o'r casgliadau cregin, ffosilau llawysgrifau. O camp y catalogydd, wrth edrych ar wrthrych, neu ar wrthrychau, camp y catalogydd yw adnabod y priodoleddau cyffredin hanfodol, a gwahaniaethu rhyngthyn nhw a rhaid amweiniol eilradd. Ac ar sail y nodweddion hanfodol, linio disgrifiadau fformiwleg ac osod enwau ar y defnyddiau. Casglu, archwilio, cyfundrefnu, adnabod, dosbarthu. Dyna'r broses. Gallai'r ymchwilydd mwy anturus fynd gam ymhellach a chynnig eglurhad naturiolaidd neu esboniad damcaniaethol. Conjecture yw gair llwyd. Os fydda'r dystiolaeth yn caniatau, ond rhaid fydda sicrhau fod yr archwilio a disgrifiau'n drylwyr y manwl. A chofio o tro, mae dros dro mae damcaniaethau esboniadol. Dyna ddill, dyna amagwedd llwyd. Dyma fel y clywch chi yn barod yn naturiaethwr a dweinau. It seems questionable whether he be sufficiently experienced in such observations wedi tanlinellu as to be able to satisfy men's curiosity in so nice a phenomenon. Y fethodoleg a'r ddisgyblaeth gyson hon, a pwysles a observations, a dystiolaeth weladwy neu glywadwy, y ma faes bynnag y gweithio ynddo, dyna nod amgen gwaith llwyd. Y ffrwyth I waith ar gasgol ffosilau'r amgueddfa yw rhestr drefnedig gyntaf o ffosilau Prydain. Gyhoeddodd I lafu dan y teitl Lithophilaci Britanni Uchnograffia, map o gerig Prydain felly. Yn Llundain,
yn 1699. Ac yn y llyfr hwn, fe ddysgrifennwyd y ffosilau ac os yw'r enw disgrifiadol ar bob teip o ffosil. Ac mae'r llyfr yn llawn darluniadau. Mae chi'n enghreifftiau ohonyn nhw. Llawn darluniadau. Fel y gallai'r ymchwilwyr a'r chwilotwyr eraill adnabod y ffosilau deunt nhw ar eu traws wrth ymchwilio ac wrthgloddio. Ac mae'r disgrifiadau sydd yn y llyfr yn ail ymddangos ar ffurf labelu ar y samplau yn yr amgueddfa yma. Mae yna berthynas agos felly rhwng gweld casglu tystiolaeth a'i adnabod yn amgueddfa ac yn y maes. Fe fynnodd rwy'r argraffu'r llyfr mewn maint hylaw fel y gallu di gario yn y boced. Oherwydd ni allai guddio i ddirmig at y damgedd ddeithwyr athronyddol hynny, meddwl fe yn goeglid, who never stooped in a gravel pit. Cyn damcaniaethu, cyn y gwaith labordau ac ymchwil llyfrgell, yn y maes y caid y sylfaenu. Felly dyma dosraniad disgrifiadol cyntaf, cynharaf o ffosilau Brydain. At hynny, yr oedd yn y gyfraddach hon, bedwar traethau sylweddol gan Llwyd, yn gosod allan i syniadau am darddiad y cerig hynod yma, y ffosilau a form stones, yr oedd enw cyfoes iddyn nhw. Chafodd y llyfr ddim cefnogaeth am diododau gwasg nag awdurdodau'r brifysgol, a dim ond 120 o gopïau a gyhoeddwyd. A hynny wrth i 9 o noddwyr, Isaac Newton yn ei plith, ymrwymo i dalu am 12 copi o'r un a 12 copi i Llwyd ei hun. Ond arwydd o derbyniad eon a gafodd y llyfr oedd fod y graffiad arall, gyfreithlon neu anghyfreithlon, wedi ymddangos o wasg adnabyddus yn Leipzig tua'r 11 mae'n ymddangos. Fel y sonis yn barod, yr ychwyd wedi dysgu pwysigrwydd sylwi a chadw nodiadau yn ei ieuenctid dan y fforddiant Edward Morgan ac wrth wylio ar brofion i dad yn Llanborda. A dyna'r ddisgyblaeth ac ymhwysodd ar baleontoleg yn yr ichnograffia. Deallai llawer o gyfnodi o gyfoedion Llwyd beth oedd e'n canu ac roedd ganddo gymheiriaid y chyfeillion oedd yn dilyn trywydd tebyg. Ond llwyddodd Llwyd i ddod ar un o dweddi ymchwil i feisydd newydd. Pan dderbyniodd y gwahoddiad i gyfrannu ar argraffiad newydd o Britannia Camden yn 1693, datgelodd yr un agwedd meddwl. Mynodd ymweld â phob sir yng Nghymru, er mawr ofyd i'r cyhoeddwr, na welai angen hynny o gwbl, a gost yn arbennig. Ond mae fynnau Llwyd weld hyd y gallai bob heneb a chromlec am eini dros ei hun. Fe holai drigolion y fro yn fanwl am yr hanes traddodiadol, oherwydd i fod yn credu, meddai, bod gan fugail am llythrynog lawn cymryd i'w ddweud wrtho ac esgob dysgedig. Fe wna'i luniau a chynlluniau manwl a mesuredig o'r henebion. Y math yno o beth sydd yn rhedeg trwy'r llyfr i gyd neu adrannau Llwyd. Toi topograffi cynnyddiaethol yn faes, ddim yn faes newydd, mi fi yn faes er oes Elizabeth y gyntaf ac amryw wrth ein teithio disgrifio henebion Siroedd Lloegr, llyfr mwyaf arwyd y cael oedd Britannia ei hun. Ond yr un sy'n nodweddu cyfraniadau Llwyd i'r argraffiad newydd yw nid yn unig fanylir y disgrifio, ond y symud oedd y falu a damcaniaethu, digon ffansiol ar y degau, i fyny mae seiliau hanesyddol, rhesymegol a naturiaethol oedd ei fod i bob esboniad. Yr un egwyddor o gasglu yn y maes, disgrifio manwl a chyfyrddrefnu data sy'n sylfaenol i waith pwysica Llwyd, sef i fyfyrdod ieithyddol. Fel yr ai i'r maes i gasglu llora a ffosilau ac i archwilio henebion, felly yn union fe ddati hyd y gallai i wrando ieithoedd yn cael eu llefaru. Ac yn yr Alban, fe fynodd wrando ar farddoniaeth glasurol gaeleg yn cael ei darllen gan feir proffesiynol. Fe gasglodd seiniau fel bethau. Lluniodd wyddor ffonetig i'w dynodi nhw, gan fod orgraff yr eithaf Celtaidd yn ymrwyo cymaint. A fe gyfundrefnodd y gwahaniaethau seinegol. Aeth ymhellach a dangos yn trefnus ddosbarthus a cyfnewidiadau seinegol hynny rhwng y naill iaith Ewropeaidd a llall. Yr un alwyd ddwy ganrif yn ddiweddarach yn phonetic changes a sound laws pan ddechreuodd ieithegwyr yr Almain
troedio llwybr digon tebyg i ble'r llwyr wedi troedio ddwy ganrif cynt. Nid llwyd oedd yr unig weithiwr yn y maes ieithyddol, ond ni lwyddodd neb i gyfyn drefnu'r cyfrifoddiadau ac i linio system, er na ddefnyddio clwyd y gair hwnnw, ond i linio system, ac ef oedd un o'r rhai allweddol a droes etimoleg, geir darddu, o fod yn gasgled o eiriau tebyg i sain neu golwg mewn amrywiol ieithoedd i fod yn astudiaeth a sylfaenu tebyg i astudiaethau gwyddonol. Hanesyddol oedd diddordeb llwyd mewn ieithoedd. Credai fod cysylltiadau ieithoedd ei gilydd yn ddrych o symudiadau siaradwyr yr ieithoedd hynny mewn hanes. Gallai dadansoddiad o eiriau a seiniau ieithoedd Prydain a'n gael, ddangos o bledaethau trigolion cynharaf Prydain ac Iwerddon. Nid llwyd a ddarganwyr cyltau drafodau, ond ef y gyfiawnhaodd y term pan lwyddodd i ddangos mae'r cyswllt ieithyddol sy'n diffinio'r berthynas, a bod hyn yn ogrymu trefn a chyfeiriad dyfodiad gwahanol lwythau Celtaidd i Ynysoedd Prydain. Doedd ddim yn gywir ym mhob dim a gynigiodd, pwy sydd. Ond yn hanes i ieithyddiaeth, mae ei le fel un o gwir arloeswyr syniadau methodoleg yn sicr. Y po fwy amser a dreuliau fi gyda llwyd, fwy ar ymrengus i mi yn gyfoeswr academaidd. Cydaf y byddai'n ymgyfarwyddo â bywyd prifysgol fodern. Nid e felly ar addysgu, digon de mynedd ydoedd, ond os afwyd ymchwil. Meddyliau yn hermau prosiectau ac amserlen a chaddiadau, a'r outcomes bod i grybwyll. Gwyddai o brofiad natur ymchwil tîm, a deallai hefyd swyddogaeth arweinydd tîm. Cafodd ei gyfran o boeni am golli staff, am gyllid, am ddadlech i'r ffariannu, am awdurdodau brifysgol, am golli cyllid o ffynonell eraill, am godi colli o ffynonell eraill. A fi wyddai beth oedd y tyndra rhwng gwynyddu ag ymchwil. Dwi'n swnio'n gyfarwydd i chi. Ond o fe rhyw sgiliau ymchwil heb weledigaeth a bywiongrwydd syniadol. A heb ymhaeth, dyna nod oedd amlacaf meddwl aflonydd egnion llwyd. Gŵr yn gwthio ffiniau i faes ydoedd. Deulu more curious and inquisitive, fel y disgrifiodd ef i hun. Gŵr yn gwthio ffiniau i faes a chwilio am gydgyswllt meysydd a'i gilydd. A beth am y cwestiwn arall holes i ar y dechrau? A derbyn y byddai llwyd yn deall bywyd y thensiynau prifysgolion modern, beth am ei le mewn sefydliad addysg uwch cyfrwng Cymraeg? Wyddwn ni ddim wrth gwrs be fyddai egwedd wedi bod yn niwedd yr ail ganrif pymtheg. Ond ar drywydd Edward Llwyd i ni heno, a iawn i ni chwilio oes ôl traed y gallwn ni dilyn nhw. Doedd dim ymhaeth i ni feddwl ble roedd yn perthyn. Er mai Lloyd fes y ffyr swyddogol cyfenw teulu chelwrol hwn ar y gororau es llawer blwyddyn, Llwyd fydde ar lafar gwlad. Ac nid oedd y meddwl yr Edward Lloyd hwn nad Cymro doedd. Dyna arwydd y card newid i gyfenw, da 1688. Ymhell sylwyr cyn iddo ennill statws y swydd. A mynd i cael ei adnabod fel Edward Llwyd, ym mhoban, yn Rhydychen a Llundain, fel yng Nghymru. A sy'n llafu sylwyr, wel, rhan o'r glosograffi yw hwnna, dwi'n mynd glir iawn, ond yn rhoi syniad i chi o'r math o waith argraffu cymhleth sydd yn ddau. Ond dyma i lofnod e. Sillafu sylwyr yn y dillarferol Cymraeg gyda gwy-y. Dyna chi desgu'n sgwrs ar ddiwedd. Siaradau Gymraeg yn eill wy of North Wales fyddai. Dystiolaeth i deithi iaith a'i gynefin yn Crossoswald. Ac wrth ganmol ysgolhaig o Saes, a roedd ambwysleisio mor ddidiedd ydoedd, gan ddatganad Saes mohono. I don't profess to be an Englishman, but an old Briton meddai. Didiedd a felly. Ond Cymro balch er hynny, o hen genel priod feddianwyr yn Ysbrydain, be alwodd e yn yr archeologian First Planters. Ac ar dro gweled y balchder hwnnw yn lliwio, gyda gy, os nad i farn ysgolheigaidd yn sicr i fynegu yn rhoi farn. Yn Thomas Hearn, yn oed Thomas Hearn gyfoestwr y llwyd yn Rhydychen, mae Thomas Hearn yn adnabod e'n dda. Ac ef y ddwedodd amdano, what he does is purely out of love
to the good of learning and his country. Ac mae'n siŵr mai Cymru, nid Prydain, na'i fydd Lloegr, oedd yn ei feddwl wrth gyfeiriad his country. Hynny yw, gwyddai pawb am falchder Llwyden i genedl. A ddylen ni ddim disgwyl i gael y mynegi hynny yn ein termau ni. Does gen i ddim hawl i famiadu ein hanafiad am beidio syniad y bethau yr un ffordd yn unna. Yn Saesneg, mae bron y cyfan o hebiad Helaeth Llwyd, ac un o ddau yn unig o'i gyd Gymru a sgrifennau at yn Gymraeg. Hyd y cofiaid, os da'r un llythyr Cymraeg yn llaw Llwyd wedi goroesi, os bu un erioed, yn yr arfer. Ond mae'n siŵr mai Cymraeg a siaradau ei gydweithwyr ar y daith ac yn rhedychen, ac ysgrifennodd rai nodiadau yn Gymraeg at y cyfeillion hynny. Parchau'r Gymraeg, ac nid diddordeb hynny fiethol yn ei hanes yn unig oedd ganddo. Fe luniodd rai nodiadau o ansawdd wyddonol iddo ef ei hun yn Gymraeg. Ond hefyd yn fwy o'r ddechol, fe luniodd un ddau o adroddiadau cyflawn am ambell arbraf gwyddonol a thechnolegol. Yn ogystal â'i ymateb berniadol i syniadau rai o'i gyd ymchwilwyr yn y Gymraeg eto. Iaith breifat oedd y Gymraeg iddo i ryw raddau. Iaith i gadw pethau rhag eraill. Ond dyw hwnnw ddim yn wir am yr adroddiadau hyn. Mi allwn ni ddyfalu faint fynnon ni, ond ni allu'r osgoi'r ffaith fod llwyd wedi arbrofi yn llwyddiannus a chyngrau ambell air newydd wedi arbrofi mewn ysgrifennu Cymraeg technolegol, y cyntaf am ni yn yr oes fodern. Mae'r cwestiwn yn codi pam. Dydw i ddim yn credu fod e'n rhagweld system addysg Gymraeg. Ond yr oedd diwylliant Cymru yn yr ail ganrif bymtheg yn fwy amrywiol nag y dybiwn ni weithiau gyda'n pwysles ni ar len a nawdd a hanes. Ar y bonedd ugan Cymru yn rhannu yn newylliant amrywiol i cymrodur yn Llundain a thu hwnt. Enghreifftiau roedd gan ddynt yr oedd garddio mewn bri yn ei blith, garddio ffasiynol hynny yw, a roedd cemeg yn boblogaidd mewn llawer tych elwrol, a nad i'r eithwyr deallus yn gyffredin. Ond i de, ni fyddai Llwyd wedi gallu denu disgyblion na chymnogaeth. Mae'r disgyblaeth, mae'r gymnogaeth yn dderbyniad Llwyd ac ansaf i ddisgyblion yn tystio i fywiogrwydd deallusol llawer o deuluodd a plasau yn yr ail ganrif bymtheg yng Nghymru. Ond roedd Llwyd yn ymwybodol iawn o fel oedd y Gymraeg yn dihoeni ymhlith y teuluoedd uchelwron i ddosbarth cymdeithasol ef ei hun. A gobeithiau gydiad i ddordebau diwylliannol y drosbarth hwn a gymroddiad i'r Gymraeg. Pan gyhoeddwyd Llyfr Ffrangeg yr Abbey Pezron ar hanes y Celtiaid yn 1713, gwelodd Llwyd posibiliadau dwy'n ynghyd i diddordebau hynafithol a'r Gymraeg. Ac meddai wrth Richard Mostyn yn 1713, if that book, Ffrangeg, if that book were put into Welsh, it would sell very well and contribute much to the preservation of the language amongst the gentry, unless somebody, as is not unlikely, should translate it into English first. Ond y brawddeg yna, the preservation of the language amongst the gentry, a hynny yw trwy gyflwyno iddyn nhw un o'i hoff bynciau, sef hynafieitheg a hanes ieithoedd, cyflwyno un o'i hoff bynciau diwylliannol iddyn nhw yn y Gymraeg a cheisio cysylltu'r ddau bethau gilydd diddordeb hynafieithol a'r Gymraeg. Nawr tybed ei gobeith asio ynghyd y Gymraeg ac ymrwymiad y gentri hyn, un arall o'i hoff bynciau blaengar, sef technoleg a gwyddoniaeth, a'i gobeithio dod ar ddau ymat i gilydd yr oedd e wrth ysgrifennu yr adroddiadau yma am y brofion yn y Gymraeg. Mae'r peidio mynd i'r ysedd wrth ddefalu. Gwir yw, na roddai Llwyd ei hun lawr y bwysaf yn cyniethu na cynnig ysbyniadau. Dyma lais y gwyddonydd. Tis the happiest temper a man can be master of, not too tenacious of his conjectures. Roedd o le ddau reswm am y magwedd fel yna yn Llwyd. Roedd un yn benodol ac yn ymwneud â'i faes ymchwil. A gyntaf byw mewn diwylliant anwyddodol beiblaidd, cyn belled roedd esboniad hader ffosilau yn y cwestiwn. Gwelai mai dif hydd oedd ceisio creid amcaniaeth holl gynhwysfawr am conau gysoniad ystioleth weladwy a hanes y creu yn ôl Llyfr Genesis
a gyddyddiau'r gredigedd a diliw yn ymlaen cynnifer o ddeiregwyr athronyddol chwedlentau. Cynigodd ef i hun eglurhad a darddau'r ffysilau mewn termen athuriolaidd, eglurhad cwbl gyfeiliornus ac amhosibl, ond i'r adael awr y bwysau nhw. Casglu wybodaeth oedd y cam cyntaf. A tebodd i'r eirniad oedd yn ei gyhyddo o fethu cyflawni am cynion. If the purpose they mean be a satisfactory account of the origins of fossil shells, etc., I fear they are in the right. But I believe a classical enumeration, I believe a classical enumeration of what form stones my collection consists of, and a few figures of the rarest will be more to the purpose than a rabbinical chimera about the thawing of the globe, etc. A rheswm arall am y modrodd llwydd am gyniaethu oedd fod hynny'n groes i'w natur ei hun. Ef a fyddai'n chwilio bob amser am eglu'r rhad resymegol empiraidd, ac yn amau esbonio na ellid i profi. Dyma'r llais nodweddiadol eto. You'll find I have published several other things whereof I could give no satisfactory account. But they're not at all ashamed of that. I think there are, and always were, too many writers unwilling to acknowledge their ignorance, and therefore loath to give us the bare relation of several things remarkable, because they knew not the causes of them. For my part, when I think I know causes, I add them. When I don't, the reader will have the pleasure of discovering them. Os mynir, roedd dwi'n yn ysgol rhif a ddron i Bacon, a hi heb sylweddoli yn ddigonol le hypothesis yn sail i'r brofion yn y method gwyddonol. Ond yn dyma lle i fi'n ati i fanylu ar feddwl gwyddonol llwyd. Yn oes fyrtio wrsi am y ddisg, cydnabyddyd arbenigrwydd llwyd, ac i'w gyfoeswyr ag un ymchwilwyr a roedd yn dipyn o rhyfeddod. Yr hyn y drawe i gyfoeswyr oedd dygnwch di orffwys i ymchwil i sy'n defatigable industry ac yn arbennig i ddisg eang. Mewn cymuned o ysgolheigion ar ychwantau'r Rhydychen, Llundain a'r Gymdeithas Frenhinol, Caeredin a Dilyn, mewn cyd-destun Ewropeaidd yn wir a roedd llwyd yn eithredol. Peritissimus, a very skill and experience in botany and all natural history, ability sufficient to go through any undertaking. Dyna'r termau ddefnyddiau Thomas Hearn, ac ysgolheigion o statws John Ray y botanegydd, Martin Ister y zoolegydd a William Nicholson a rhynafeithir. Hwythau bob un yn eang i disg a'i ymchwil. Dyna'r termau ddefnyddiant i ddisgrifio llwyd. Ac mae pawb erbyn hyn yn gyfarwydd â dyfarniad enwog Sir Hans Sloane, the best naturalist now in Europe. Yn ei ddydd hynny yw, oedd y llwyd yn cael ei gydnabod am ffigur o bwys a sail i gyhoeddiadau a'i gysylltiadau personol ac ysgolheigedd. Mae pob lle gredu fod llwyd yn boblogaeth am hynny'n rhan fwyaf o'i gyfeiswyr, a gymeriad hoffus, dengar a chymdeithasol i natur. Gŵr of modesty and good nature, meddwl. Dew yn elfen hoffter personol ac o gyfellgarwch yn lliwio am bell Merlin. A roedd mewn i'r un llais clas a chroes i'r fonawd cyffredin, un sy'n honni fod Edward Llwyd very rude and boorish. More an object of pity than of the scorn that he so universally meets with. Yr llais John Woodward yw hwn. Daeregwr adnabyddus ac y ffair ei enw yn heidl cadw daereg Prifysgol Cael Grant. Ond, yn ei ddydd, yn gred i'r heillig, a throsgar a thafotrydd a mam llawer o'i gyfeiswyr. Cystal gofio am y mynir croesi cleddyfau a'r cystadlu ei ddigeddus mewn siŵr gen i a fi rhwng y ddau hyn. Eithriol oedd sylwadau megis o'i Woodward, mwy cyffredin ar band Thomas Hearn, sy'n sôn am ei single and modesty, ac yn honni, he lives a retired life, generally 3 or 4 miles from Oxford. He's not at all ambitious of preferment or honour, and what he does is purely out of love to the good of learning and his country. Mae'n beth yn rhydi fan yma'n siŵr gen i. Allai ddim dychmygu llwyd yn byw bywyd mwy wedi gynnwyr fe hyn. Mae ti hwnt i boen gyfyddi a swydd. Ti hwnt i boen i chelgais flin a gwledyddiaeth brifysgol. Gŵr yn plig i feddwl o llwyd. Workaholic, na chaniatau i ddim sefyll yn ffordd llwyddiant i ymgymeriadau, na'i lef yn dyn nhw. Mae'n waith manwl a thrwyad yn gan gydweithwyr a chynwrthwywyr, a disgwyli iddynt arddil yr un safonau gyntaf ac arddangos yr un ymroddiad, ac yn arbennig felly yr un ymagwedd ymchwil. Er i fod yn ddigon diamhongar yn bersonol, fel yr awgrymadur i hyn,
Pan safai unigolyn, roedd yn gyfaill, cydweithwyr yn ysgrw, a'n rhwystyr i lwyddiant cynllun, gallai fod yn ddidri garedd, gael y darganfu mwy nag un o'i ddisgyblion. Roedd y ganddo liod y gyfeillion, ac roedd yn gwmniwr gwyddionerol difyr, roedd yn braf am cael amlacio gyda'i gyf, yn gallai fod yn llymud a fod, ac dydwyd yn goddau ffyrliaid nag ymhymwyr. Gallai ysgrifennu dadlen byr gas a choiglid ar y degau. Ar y tir groen denau bigog ynddo. Roedd yn barod i amau amcanion a chymellion pobl, hyd yn oed noddwr mor ffyddlon yn yr Robert Clot. Gallwn dderbyn a darlun cymys crwn o'r ysgol haig a enillau barch, a cyfaill a ddennau dergarwch a'r gweithiwr a yryd nid ei gymryd gan ei chelgais bersonol a chan y ddelfryd ysgol haigedd. Ond rhaid dwi'n ebu hefyd am linell yna, am linell y creadur drwy dybys, pigog, ymwthio. Oedd sail i ddyfarniad Woodward, fel i farn hyn. Ar y degau, efallai bod hen anian i dad yn brigo i'r wyneb yn fynta. A ddim felly ar yn wir a drywydd Edward Llwyd. Wel, nid ydym wedi dod o hyd iddo eto, ond mae daith yn tyfu'n fwy amlwg, ac erbyn hyn dwi'n credu ein bod ni'n nes ar allu llunio biograffiad o'r Llwyd nag erioed o'r blaen, a bod gobaith wedi cyswllt â'r person of single and modesty good nature and uncommon industry, a gwedd fath argraff ar ei gweithwyr. Ac eto, mae ystrydeb erbyn hyn yw dyfynnu llinell ar Williams Parry, bod y bardd yn nes at y gwir a'r hanesydd. Llenor, dramodydd, nofelydd, a fydd yn gallu cyfleu rhamant a thrasiedi bywyd Edward Llwyd, a cheisio plymio i gymhlethdo'r personoliaeth a bachgen a ddefnyddiwyd gan ei fam i dad a'n ysglyfaeth i hamgypris emosiynol. A llanc am ddifad prynu adnoddau materiol, ond styfnu gan sicr a luniodd yrfaidd ei hun yr urchen. Ar ysgol haig a fi farw yn unigrwydd anghysur i labordi gan nos cyn gyrraedd i hanner cant. A hynny'n digwydd yr union gyfnod a roedd yn dechrau cael ei dderbyn gan y sefydliad academaidd. Yn dderbyn gradd er yn rhedeg yn y Brifysgol, a iethol yn FRS, ac yn dechrau mwynhau sefydlogrwydd ariannol wrth gael ei iethol yn Senior Divinity Bedell yn y Brifysgol. Ac yna yr ymchwilydd, a gwerthwyd i lyfrgell a'i bapurau ymchwil i dalu dyledion i gyhoeddiadau a'i deithiau ymchwil. Ond yn gwbl eironig, bron y cyfan yn cael ei ddinistrio gan dannau yn rhai a swyddfeidd a'r rhai a oedd ei bryd ar ei diogelu. Mi fydd pen draw yn taith i ddod o hyd i Edward Llwyd. Edmygu ysgol haig a gyfrannodd i astyleithu i ddydd ac a gawrodd gwisi newydd i'n unna mewn ieithyddiaeth yn anad yr un maes arall. Ie, hynny yn ddiau. Cafodd fywyd caled a chostiodd ymchwil yn ddrud iddo mewn trael ac anghysur. Pryn iddo dderbyn y gydnabyddiaeth a hyddau. Ac eto, yn yr ystyr ddyfna, gŵr bodlon y ddwydd. Fel hyn y crynhoedd i agwedd at fywyd a gyrfa. I understand thy happiness, a serenity of mind and disposition to do good. The greatest obstacle that I find herein, that we are too much pitied by our friends and acquaintance. Dwi'n rhaid bod i werth chwilio am wrth fel yna. Diolch yn fawr.